Biar lu jadi tukang tambal, otak lu udah otak insinyur. Benar. Ntar masalah ini Nah, waktu masuk koran, masalah koran-koran ini Mamat yang ngurusin ntar. Ngurusin lu. Heeh. Nanti potret gua ada di koran nih, taruh. Koran. Dibaca. Dibaca sama orang. Wah. Wah, ini penyakit. Nirin. Cacat, nirin. Nirin. Cacat sumbing. Bibirnya pecah. Sumbing. Sumbing, swing. Supaya dibantu Bantu. Pengobatannya. Pengobatannya. Nanti Halo. Tulisannya yang dibaca, bukan gambar yang diliatin. Emang juga iya, Mat, gua juga tahu. Lu mana gembira bener, Mat, lu bantu gua dong, Mat. Bantu apa sih, Bang Irin? Aduh, lu nggak, masa lu nggak tahu, Mat? Oh iya tuh, masalah Bang Irin udah beres tuh. Waduh, Mat, gua juga bingung dah. Bayangin, Mat, gaji gua 150, utang 20 juta. Kemana gua harus nyari duit, Mat? Lu bengong. Utang 20 juta. Gua yang punya utang, mari-mari lu yang mati mendadak lo. Jadi nggak kuat bayar? Ya bukan nggak, ya, di mana gua mau bayar? Niat hati sih mau bayar. Ya soalnya bagaimana gua mau bayar kalau duitnya kagak? Lain daripada janji nggak ada lagi, Mat. Nah. Malu kayak gak ada laku kali, Mat. Enak aja gak ada laku. Ini duit nih, Bang Irin nih. Ya dasar bego, bego. Duit nih, Bang Irin. Lu sinting nih, Mat. Sinting apa nih? Mana duitnya? Nah, iklan, iklan, iklan. Iklan. Iklan, Bang Irin. Duit nih. Coba aja, Mat. Saya, ini, oh, iklan ini. Yang bener dong, Mat. Lu baca kagak mau diliatin. Apa isinya, Mat? Siap. Siapa duduk di sana? Bukan. Berprikemanusiaan. Prikemanusiaan. Terus? Siapa-siapa yang... Siapa? Bacanya mah berhenti sih. Bukan itu. Yang bener dong, Mat. Wah. Prikemanusiaan. Prikemanusiaan. Prikemanusiaan lagi. Isinya begini nih. Gimana, Mat? Saya yang bernama Ika. Ika. Menderita cacat sumbing. Sumbing. Sumbing apa ya? Sumbing ya? Sumbing. Sumbing. Swing, swing. Iya, swing. Kok ini lo kata duit? Emang orang yang mobil swing bisa dijual? Iklan nih, iklan. Iklan coba terus. Iklan. Apa terus? Saya yang bernama Ika. Iya. Menderita cacat bibir sumbing. Dan ingin dioperasi. Nah, terus? Bagi siapa yang bersedia menyumbangkan biaya operasi? Operasi. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Duit dari mana itu? Ini mah berita koran bukan nulung gua, Mat, malah nyusahin gua. Gua juga perlu duit buat bayar utang. Malah gua suruh nyumbang dia. Bukan, Lu bagaimana sih? Ini bukan termasuk jalan keluar, Mat, bikin belangsak gua ini. Mama tadi ide, Bang Rin. Ide apa lu? Bang Ririn pura-pura ini sakit. Pura-pura sakit? Sakit swing. Ya. Dasar bego lah, yang pada swing aja pengen rapat di masa gua pura-pura swing. Nanti kalau gua udah swing apa? Udah swing? Iya. Untungnya apa gua kalau swing? Coba ngomong, ngomong gitu. Bukan gitu nanti. Bang Ririn nih pura-pura swing. Swing? Swing. Iya. Bang Ririn mau masukin ini ke koran. Gua nanti dimasukin ke koran. Koran. Guanya apa dimasukin apa dibungkus sama koran? Maksudnya nanti kalau ini foto nih. Iya. Pertama bibir diswingin. Buat jepret swing. Oh, bila perlu tuh hidung penyokin. Buat. Sono. Oh. Nah, nanti kalau udah penyok bisa balik lagi. Kagak. Wah. Balik. Pokoknya kirain kagak balik lagi. Foto postcard nih. Iya. Foto jepret. Jepret. Tampang kusut nih. Kusut. Memelas gitu. Nanti ditaruh di koran. Kayak kasihan gitu koran. Iya. Masuk koran. Dibaca tuh sama orang tuh. Koran kan. Bacaannya yang sedih. Oh. Begitu dibaca buka dompet tuh orang nyumbang. Buat nyumbang. Nyumbang. Karena bacaan itu menyedihkan. Menyedihkan. Jadi maksudnya gua supaya disumbang. Sumbang. Ya sumbangan berapa duit, Mat? Paling disumbang 15.000. Iya, 50 juta, Rin. Bener, Mat? 50 juta. Nah, ini baru jalan keluar namanya, Mat. Ini nih. Lu gua nggak sangka, Mat. Biar lu jadi tukang tambal, otak lu udah otak insinyur. Bener. Ntar masalah ini, waktu masuk koran, masalah koran-koran ini Mamat yang ngurusin ntar. Ngurusin lu? Heeh. Nanti potret gua ada di koran nih, taruh. Koran. Dibaca. Dibaca sama orang. Wah. Wah, ini penyakit. Nirin. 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 Cacat sumbing. Bibirnya pecah. Sumbing. Sumbing, swing. Supaya dibantu Bantu. Pengobatannya. Obatannya. Nanti kalau umpama gua ini duitnya Dianterin kemarin, Nirin. Darmawan datang Dermawan. Nyari nama gua. Oh, Nah. lihat di koran. Lihat di ya nggak? koran. Ah. Alamatnya ada. Ada. Wah, bener, Mas. Masa 50 juta aja sih bayang, Nirin. 50? 50. Wah. Bener dah, Mas, bener dah, bener dah. Tos, tos, tos. Terus, terus. Orang saya bernama Nirin, anak yatim menderita sakit kanker. Baru-baru mohon bantuan untuk biaya operasi. Alamat Kampung Bengek RT 09-07. Dan ini nggak jadi begini, bocah. Pengen ada di koran apa begini? Ah, bukan aja. Le, Male! Le! What? Le! What? Ini lo. Le! Waya! Lah udah nyampe masih digini-giniin aja. Lu lihat. Dia apa? Kenal nggak? Oh, kenal nggak? Nih, nih, nih. Apa gimana lu nggak kenal orang? Dan Nirin tuh. Apa saya ngomongnya Nirin itu? Nirin tuh, lu lihat saya bernama Nirin. Lu baca. Ya maaf, saya mah kagak bisa baca kan, Pak RT. Gua pengen tahu, lu udah bisa apa belum? Belum. Ada apa beritanya gimana? Saya bernama Nirin. Lah ilah kuat amat apa saya mah kagak budeg. Pelan aja. Anak yatim menderita kanker. Waduh. Tuh. Baru-baru mohon bantuan untuk biaya operasi. Biaya operasi. Operasi, operasi tapi jangan nyemprot. Alamat Kampung Bengek RT 09-07. Mbak, sedikit apaan kurang kita. Lah, si Nirin makan apa punya penyakit apa dia pembantu Pak RT. Itu nama dia. Iya ini mah. Udah lama sakitnya Nirin. Hah? Udah lama sakitnya. Ya, baru gue beli korannya. Iya korannya mah Nirinnya sakitnya udah lama. Lah, lu baru servisan, Li. Langganan ini. Iya korannya mah baru dibeli, ini beritanya masuknya udah lama begini. Ini Nirin, lu gua emang udah berapa hari nggak ketemu-temu dia, udah lama apa sakitnya ya? Bang kita lagi nanya emang ini juga. Nirin. Ini bagaimana ya? Pak Lurah lu tahu belum? Hah? Pak Lurah? Pak Lurah kira-kira tahu belum nih? Aduh, belum di koran belum ada, belum sampai. Iya makanya saya nanya, ini Pak RT udah baca, Pak Lurah udah tahu. Lu juga, lu kasih tahu, lu panggil Lurah. Panggil. Saya nggak berani Pak RT. Panggil, bilang kata gua. Lah kan tinggal Lurah sama RT. Lah berani lu panggil sendiri. Lah kan harus ada salurannya dari RT baru ke lurah. Ya tapi saya nggak berani nanti domain Lu Pak kasih Lurah. tahu aja unjuk Pak, koran siapa nih? Nah, Dani dia nanya kemari. Gitu. Udah! Angkat lu kayak nyolong. Biasa lu gaya dulu aja kayak nyolong ayam lu. Ini gara-gara panggil lurah ribut jadi nih. Pagi Pak Lurah. Pagi Pak Lurah. Pak Lurah, Lurah. Ada itu Pak, ada berita penting banget tuh Pak. Ada apa? Ah ini Pak. Ini Pak. Ah. Saya bernama Nirin, anak yatim menderita kanker paru-paru. Mohon bantuan untuk biaya operasi. Alamat Kampung Bengek RT 09 RW 07. Ini betul? Hah? Ini betul? Ini Nirin nih Pak. Iya Nirin. Nirin pembantunya Pak Amir. Pak Amir, mau di rumah Pak Amir. Nah, iya itu. Itu bisa begitu Pak dia. Ini mari betul-betul Nirin memang dia punya penyakit kanker paru-paru. Nah, dia jangan tanya, nggak bisa baca. Berarti bang orang nanya mah biar. Nanya aja kagak boleh. Sombong amat mentang-mentang sekolah. Iya, maksudnya gini, kalau memang dia betul-betul dia minta bantuan, kan sekadangnya kita harus tahu. Begini Pak, memang dia adalah warga kita. Dengan cara bagaimana juga kita ya harus dapat membantunya kan gitu Pan ya. Iya, ini apa mungkin Nirin ini mempunyai persoalan lain? Mungkin dia sampai masuk di koran begini. Lebih.